mi tengban mapuna mi tam nei mi kawi ma pok panumitta mapuna nok phet tauzakhi malem khunban leipan yarani aigi tik ngal ngal puba ngamba yaure malem ikusem nungsang batare harau momon nok tuna magi tik ngal ngan suna kuwam chawna mi mangonda mahakna kubiki adubo angakpani miyoiba nangna kubi haiba mabo tankau kauthoi magi poirei yengna chatuna malem leihong leichawna leitana paningai thorang bra haibabo ai haiba wakhanna mangoina lamphai hekta machatli na hakse lamphai robada nahakna sathiba poloi kaya su thengnare adubo tanna hekta makau thoi nahakna onthokna su kaujan thi miyoiba nahakse chanbi haiba mapune taibang mana lamphai rakpana magi pukning wakhi karam lamjum sige nahakpo sol ching nung u kaya khelle yonge makhoi da yaknai da warak lairik kaya chinai da khorjai na iduna thammi mahakna awabani napallaba malang pan nangdi hannamakte yengode phana wangi taibang nangi napal taibang kanagumbagi khuthanung ku phanglaba hanna pai leiron chankhiba phawba thiduna handuna pai karina makhoidu migi khutphamni mi nangi napanna masaruk ama maba yai malang nonglam koiba mahaki khutha nung udi parode page suningode karina airat panahaki ai chamni ngai ni pamui taibang nangna lamuk nakhiba mapugi khutha u marakta sagon ban gilam khai nambul khongban ongba u koloi magi hogaibi singtha ningai amani khongnang mangonda iriba mayek ahumgi waraklon hogaibi male magi ai phaningai de khallaba mapuna taibang oiba nahakpo kari pautak ke tauriba pasila chinai daba khorjai gi yaknai daba lairik ne adubo mayek kaya lana tariba ngasidagi chahi chahum khara kalle maitai Kangleipungda ningthau ama pankhi mabu maidingo paikhomba haina koloine mana kuman pungda landangai kuman singkhong ongjabi khoiji mi hun lang labi noja ama magi saktam ningthiba ubada ningthau magi leimagi langam mayop behange purakhi makum matamna oiraklabada noja mangonda mamom ama satkhi mahakase kumloina ba lairangom luna hena leipung phana chatchaba angangni miyoibana phajabagi loini kayum magi nongdamna nai sing challabi mabagi pibuk nungda lairang mana leimi tam nai ko nungda salabaso magi layong leita leisak leichuna mipum khuding ngayoina rakle leimaning thomakna irani haiba kaurakle leimakonda maning tamna haina homna palakle phajabana oidaba kari lei ningthau ase mapari mamom satte ningthau likham phade khal masano konda hunba mapari na pibuk nungi sada salai ningthau magi pari wango ningthau asiso hainingai leitana ningthijai panai daba saktamne angang ani asi thangmu nai muni wango ningthauna hallabada korau singbum kharadangni ani asi leimakonda leima ningthaugi kabok oi hominarakle kumban langba herang leirangna herep leirep tanbagom nong manong ham chaurakle seisak serol yamba matamne
Saithang ama laurakle nawa oiringai sanaroi angang anido mathok kabagi nungsi sana khoidaroi oinagadore. Karigi oidaningai lei leirang oibi singna leihi mathel langjaba khoimu oiba singna mabuk pe na thakjaba matam mana tengbangba malang nangi malang chatni. Ngarangi angang anido ngasina nuja pakhang oiduna hairang haija minasi leirang leichin minasi wahuna rakkadaure. Haganu malang chatna amani Sekshin jau miram chatna amani punsi pikhamnagani. Nong makauba nong wanggo ningthau kuman chanu yengduna hairei. Nawa mamlan gi sanaroi nahakpo ngasi isanaw haina wahauge. Isanaw nangbu tabara. Wanggo ningthau aihake thamoy mendadum phambaina leiram medo nahakna. Kangla men ginapadi yaroidara hayuda. Kuman chanu na kumay. Nongdam thibi oibana manja haina paukumba ngam kidreda ko warauno. Nai sing sanbi aihakni lepak waray thangani nawa nungsi sanaroi nuja aigi khoidaroi pai manung hangnagano hayeng nungsi nungkhamna punsi pikhamnagani. Sanaw karigi pai manung soinaibage ngasi kaubanong pakhang aina sariri karigumba nongda nungsinang butharaba korau magi kaptharang nongdon magi huntharang wayel chairak pisano. Wanggo ningthau matam leiri hakino leipak lonchat ningsangkho miram chatna kuman pungi sana I maitai nangi pungdana minai I nang nakakpangambra. Miram chat adumakna kaugano leirang leithup phare phafade herang haipung phare phafade malang chatta sumlabasu miram chatta lalagane tilang khayot nakho na mate yengba mit yengna punsi ani pikham mangminnaba pamui. Nuja pakhang ani do laiji iselgi khongbal nak ka yet ka wei leirang lonjin minana hairang lonja minana leirakle. Malang magi malang chat miram magi miram chat yengbara taujing hairu pan khare kuman chanu khuiji mihun lang khare kari thok lagaba. Leimaning thau tare hawaba pandon lomnare karina animak leimaning thau thawaini. Adugi thakta angang maman khanglaba makhoini ani dusu pibuk nunggi mitam liba angang su amatta mangba ngamdaba makhoini. Leipaki lonchat pankhai lan badi yade laningai pangan su leite naikol ongbi nupini adugi thakta nipa nupi animak yumban matam yaudri chahi kungi makhani. Leibak yengba leipaki yumban matam tangkak yaugadawba kumja kongai watnari animak. Kuina lot payaba thabakti thokte manil kitang nairakpada leipaki thin changakani wanggo ningthau phamdagani. Mana leitrabada paikhombana ningthau liklang likhom oiba tare maitai kanglei pung kang khong chaiba tare manung chanba angamba kharaga na pachik na pausinnana len masu sinaba chaisu masu tektanaba leimaning thau anina thawong ama sinakhre. Kuman chanu thambal chingda thei khare wanggo ningthau misel langoi chan khare. Matang asi phawba koloi minglotna lakliba ani se atai kana kana sunatte. Wanggo ningthau mahakna tunglam chatki maidingu charai rongbani. Sanaw mahakna charai rongbana wanggo ningthau oiba wai nungthil oiba matamda khongdai mitai haiduna puya subana korau nungthil chaibi haina koloina khibi pamahiba pokpi nongdam thibi aduni. Laibak chawbi ase icham natte
kuman jingkhong ni sapam chanu ni mabu pokpi palem na jenglo sakwat lam laba mahak naikol onglam gadra khangde leirang mana leisu palam draba thangal singdaram gadra adu so haiba ngamde maitai pungdana nai ni thangal singdana loi ni kuman pungina sana ido angakpani mioiba nangi laiba kuman chanu laibak chawbi thangal chingong na mapari ama phangle mahakase tunglam chatki maidingu pamhaibani mapari chinglo yengduna matam kharadang nuza magi awaba sen phabagum tawre adubo kaya kuiningai no awabada monkhangna pirangnaga tayona lelu tamlabi nuzani mapari na saurak kaga ahoy na nawabadum helakle nongdam TV aigi khoiji na payan satpana narakta isabu punsi naroi na khamnaba tarabra khudang pifam nai wana lelakle lonai daba nungi awaba yathong thumna thamoi gi I chuppa horakle laibak chawbi hinglakhigadra hingkhini mapari tapham ama khangdri koloi asina tadri makhai ona thoina khangkhini ngamdraga pari kongai ngaktuna tagadawribra taroi mangheidaba mapari ni wango ningtho khandra khalli wadra kaptra kappi adubu thowyamba thojinbani pani nongma kauba punsigi pungoi ayamba thaugi isialga thauroinana tauduna thobang thirakpana pothaningai lei ahingi tanglauda khaina maisalang tumnai daba molang tayona ngai hak kappi mama lei mana pinap le kappayade nungsi magi saktam lakle pamu magi pidam lakle wango ningthau amam mangal khaiba asumaran yatpa mitlam chama phangba malang nonglam mapu lei wasak kauphade maidingo paikhomba nonga khre charai rongba phamba langle masano pumkau kaurabra kaude ningthau oiba awabani madi leipakki wayel chaini chaningi chaning phade chaningde chaningda phade nungsi phade nungsida phade leipak magi lonchat kai phade leipak magi poirei inda phade ningthau panna palle mi charai rongba ningthau charai rongbagi poirei ille ningthau ngamba angambagi warak higang thangle ningthau na ningchat phade param puram kai phade leipak ma de yon phade tungi saron da lamphai ut phade mioiba amagi punside madom oiba natte manglam chat tunglam chat ani gi aka kumne tattana paumelakle koro masing yamna uba singna masanaw lausin bayadre mapari konsin mangamdre mi asi una ay mahairi ningthau singburoi koirakle mapari sakhangnare leipak mabu kibana haw machani nungsiduna yoke tawbani purakle mapa ningthau gi konungda tunglam chatki maidingo pamhaiba haw asinongdagi ningthau konda haw macha loisang lingkhare koyum kanagi khujinna maitai pungnangi isengna imang sakraba kuman pungi sanai maitai pungi minai thangal singina maitreima kuman pungda pomle maitai pungda sale thangal chingda loyu tamkhraboi mapari dana kongoi hanglakna pharamane magi hangningai karile kuman chanu laibak chawbi punsi pikhamna khre pumloi loire a kela boido na hakti inung pungoi landana charai rongba mini migi thamoi di migi ni ningthau panna kanbana masa ning tamangamdrabasu thamoi dadi nungsibabu nungsiba ngami masanaw magi nongdam TV nawa oiba punsigi sanaroi mathok kaba matamgi chanaroi nongdam magi thibana sanai na nai oibi
lay mawai na nai kombi tamgi chekla na chingoi na punsi pi khamna khibi ningsing lakle hipna kap khare nungi maisa pan da phaurakle awabagi songam daba pungpham da ningam daba thamoina hikna tengtharakle adungai chingda satpi inge lay chinnadana ken khiba kalai de ha kalai de masano laibak chawbi mathang len gi tengtha khol tabada korong nong madol thakdagi leichin phirok hangduna nungsi waro puklauna khonai daba maron na saikhum lakle aina kengi kenbara malang bana humbagi ken bani de ha ken bani de ningthau thamoi khonna sakhre nongdam thibi mahakki khayum magi nongdam bu ningsingna mathang len oiba mahakpu ngakningai oi seihalakle malang aidi kaidaude lairang leikhok loibana ken bani de ha ken bani de sarai rongba lairang laira lairo na khidre asini taibang malang pan maidingo charai rongbagi punsi panthungam daini tusuk haw ngaurakle ningthau masamak lan chattaba yadre chale punsi aroiba lanni lan sungamle nok lakhera punga senga yai konung tamlakle pangna pali taibang pa mathangi mikupta kari thoklagadauri ningthau magi damakta hogaibi koloinarabi khongnang magi makhongda charai rongba namnga na pothare magi aroiba matam lakle mana langjaningai asum aran yat pamapuna korau kaptharang nongdon magi huntharang thadare charai rongba lairang maisuru ningai punsi magi maikhamnare angak pamapugi wayenne lamphai maga tayon na ningai upal mana singjang maya lang urang khaibok ta phauki thiraba mingna hogaibi ningthi jadra mapugi khuthau phajadra sinai daba khorjeigi yeknai daba lairik ki maron khongnang sarai rongba thagon narubana singjang yatam oi urang khaibok ta khi sangam daba mapugi thaujani uyol kangle kaidawni uyol oiba mahakne hana gi matam gum korau leichin lansingna asum haujaki khongnang do asata thok pummana leri magi mingkhairol khonai daba maronna takli lamphai na ba taibangda achumbagi lambi chanangai